Sering-sering lu tong ya di sini biar lu jadi cakep. Ntar masuk audisi Indonesian Idol. Dah, tinggal dulu bentaran. Apaan itu? Tolong. Ada. Woi, siapa lu? Mau maling burung lu? Aduh, siapa sih mau ngambil burung? Kalau burung juga gue punya. Tolongin gue apa ini? Aduh, sakit nih gue nyangkut nih. Aduh, tolongin. Ya, udah tungguin. Ah, lu nyusahin aja lu. Nih, tangga, turun sendiri lu. Oh, iya. Aduh, makasih ya. Tadi tuh gue lagi terbang, cuman kebetulan gue lapar nih, belum makan, jadi tenaga gue kurang. Gue nyangkut dah tuh di pohon. Loh, lu terbang? Udah kayak belalang sembit lu. Gue ini titisan Gatot Kaca, tapi lu diem-diem aja. Soalnya cuma RT sini doang yang tahu. Dih, kagak danta lu. Karena lu udah baik sama gue, nih, gue kasih alat nih. Ini alat pemanggil gue. Jadi ntar kalau lu butuh bantuan gue, tinggal lu tiup aja. Oke, nih. Apaan nih? Udah, pokoknya lu tiup aja. Nanti gue pasti datang, oke? Gue pergi dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT, ada apaan Pak RT? Biasa, saya mau nagih iuran sampah sama bulanan. Waduh, iuran sampah Pak RT. Bentar-bentar ya Pak RT ya. Waduh, kagak ada duit lagi. Oh iya, untung ada prewitan. Ah, mau nyoba gua, beneran datang nggak itu orang? Pak RT, bentar ya. Bentar. Loh, kok main prewitan? Kayak tukang parkir aja. Waduh, ada panggilan nih. Luncur. Wuh, apaan tuh? Kenapa lu? Lah, iya ya, datang juga lo. Lu kenapa? Ada yang bisa gue bantu? Begini bang, saya kan lagi nggak punya duit ini ya. Ini Pak RT minta iuran, tolongin ya. Waduh, bener-bener lu ya. Gue jauh-jauh kemari sampai nggak sempet isi bensin buat terbang. Cuma buat nombokin iuran doang. Emang berapa sih? Nggak banyak kok, cuma 5.000 doang. Hilang. Nih, kembali goceng. Dulu ya. Kembalian mau gua ada, boleh narikin warga nih sekampung nih. Ah. Yaudah, gue pergi dulu ya. Makasih ya bang. Pak RT, beres ya. Oh iya, yaudah kalau gitu gua pamit dulu ya. Ya udah Pak RT, hati-hati. Aduh, jadi lapar. Masak mie ah. Wah, pas banget nih mie goreng. Mana ya? Waduh, gunting sama pisau pada nggak ada ini. Oh iya, ada prewitan. Mandi dulu ah. Aduh, ada panggilan nih. Ini orang kenapa lagi sih? Panggilin mulu. Baru pengen mandi. Hah. Lah. Kenapa? Hah? Lu kenapa? Kagak bang, kagak mau apa ini. Ini saya mau buka bumbu, kagak ada gunting sama pisau. Tolongin ya. Manja banget, begini doang kagak bisa. Ah. Nih, lihat tuh. Gua kirain ada apaan. Nih lu dengerin ya, kalau nggak benar-benar emergency, jangan lu panggil-panggil gua. Iya bang. Oke. Iya bang. Gua lagi mau masukin daki ini. Buset deh. Iya bang. Udah. Ya, makasih bang ya. Ya. Hati-hati bang. A few moments later. Sepi amat sini jalanan. Biasanya ada aja yang lewat satu ekor dua ekor. Jam segini masih belum dapat palakan juga gua. Wah, bangsa gua tuh. Tapi gue nyium-nyium borong susah ini. Biarin dah daripada gua kosong hari ini. Atau juga mendingan. Nah, tunggu, mau kemana lu? Baik King Kong nih, berapa urusan? Mau kemana lu? Jangan coba-coba kabur dari gua lu. Ampun, Bang. Nah, sekarang punya duit kagak lu? Ampun bang, ampun Coba bang. keluarin itu yang di kantong lu apaan? Ampun bang. Malah main periwitan lu, ah. Duh, ini bocah-bocah ngapain sih manggil-manggil mulu? Nyusahin aja dari tadi. Ah, udah amat. Gua udah gak mau urusan lagi sama dia. Gua tidur.